Hello guys, lúc bahai tong bai khak lai joton kaham tong bai nang ge seng bo joton kaham mang no ge tinin blog tau phungni simin suru ge tinin kyang kisani khum ro kai mani bahai an bari ro bahai phunggan khum simi aro to an to mukhatung ro bo tongo ge taklai bisi khum ro krei ge mukhatung bo bisi krei tang ga manai marken lori jaikha lora chora ang baikha manai ro top ro go baikha pura ulta palta ang thang ke mukhatung basli ro habon bagai bisi kare je tong mane abon phumgan khumang theng mukhatung theng ke tinin blog nai tong di chicken sablo ko khumni thiken suru ke o jagan simin phunu khenai ko o jaga pink color bai kormo strawberry lang kaisa khlainai line kasia line duita line khlainai line khlaijak ta o jaga o jara khum o jaga baksa barkha baksa baria kho mhaing tongbai kheta tangga mo baksa mukh ko tangba mistri rok sat khuluk rogo onekta sabai kha ge yango tongo mukheteng yango ge ani tomato ko amo sing tomato sawoi nai asai mani baslei rok klai khna ta ge abono shene kaire manang ko mo munta hybrid ngani ko bothai no khan sai mano hybrid ko bothai thai tongha ko hanya sai nai bo mani ba tangga mo baslei henai nai kai ko bufang kai nya henai nai kai mani ya ba bisi bothai rok thai te ta baslei kaham ke narak jagrok ke se bothai thas ke thai ge bazani pai mano bo thai tong hom bo hybrid nongana iko oro kaisa chikon sa thai tongha ikoro tam oro kaisa thai tongha phangsa thai ga phangs ko oro bo thai tong ombo debang no hybrid mangan haima tong ang debang no phangsa thai thangka 6 ta bosu jan pai mani abo milogoi 30 taka ni tomato phanto copy khlainai debang thai tong mai ko orbo thai ja iko moi o phangni thaya ko bubar khale rebai kha ge phanto ka afroni joma bisi toroklia omu phangsa torok siwabon afron phanto katai ge taw katal kaibe masi ko copy afronomo ko mo full copy tamjan taklai bisi jai kere mogodam ro wor sara jago mukhe alu balu goja khe mukhe teng ka saro raja o khumni gana omo mukhe teng gi yangke ang tabu donya bai molai sari mana sai tong khe yangke to ani chandramallika ai chandramallika bo khumwak thei buma rok naing tonir baikha ang satare rok songnang karni khumkholo buma bolto oron bedek nana oine kai mani blam no buma na hinse mukhe buma ya mukhe bsano ko bsan bagai bubar ka bangma ge yang tabu mukhe teng paijak ma kusoi rok sai pebe kha tabu rasu sir bai sinaya gorte se sakmura kai kha saron charo jate thanai jat gor der sorok rai tong bai kha ke oro go deba sakmura mangno oran moso or so fuima tonchiwo tang ke tok kumun khen tok sakhi bu bthai to thai ke pura ka chakang khang ke no bthai ko sakhi or sara ri mani ko phangnai de bsan tong tolai mne sara jak tongo amung haya abote kaisa jat kufur jat amungke kakhrang jat ke yang ke tan motor duita jungkhini kai mani ko motor ke mo agin chakmura ka samrok amungke ketal ge kosoi hingke saipe bikham ta ulo thaima sama sinjo dawari kha budu odek thei thangka oro gangla tongo phangsa pairomani aforo phangsa na sai ko toro ani elbera ro ko mo joba banta ko komla bthai bisibang dia tangke khagi jarbai kha mama ni sabai boi mo muktri serai ro sajang nai sinai ang to sayaba saimia bahai ke taw teise bubar bari tongo ge bthai bu kora tongo kumon bo tongo kora bati ningkhana size bisi toria bai ko taw bubar fuksa sa pura moto mungi tong si komla bubar jamro bubar haino mungkan joba orange color thaisu ani ko sobita bo ko bubar bari ui ge thaga tori tongo kha
Komruk to ko yang tewisha khum surung kha yang gulab ek side color ka on jaga tong gulab to ek side color ka hingke chandramallika bo yang kormo bai pink color bai eklogin tonir bai kha yok bai kho baksa baria kho ye o gulab pink color hingke pura kabangma bubar 1 2 3 4 5 6 7 8 8ta barjak miya kaisa ang abo khagirga 9ta ma abo krai thanga ta babrai sakha orobo omo ping nung na hano dalogui kaibai wa mane ko bubar bari rakha hingkeno arwaisa hain kairo bai ta je ramane bosok noi korobo ping no abono kufur jat to bukhari ma kom pura kufur omo bukhari ma ombo kufur bukhari ma te onyorok ge sadana fro kari bai mane abro hingke debak thui thangbai kya haw kai menta yang ko an khumbak thei bahing tongmai sabai di na nai thakjak bai khena rok ikko mo debok bsa ko sara khlai kai bai mane oroni nang khum kholo kala bai rogo poronin kholbai kya hingke yang to chandramallika kormojat chigonjat no chandramallika no tamhon saimia a koto jatno simda chandramallika han ta debang chandramallika ni sagan tamhon omno saimia om deba kormojat o jaga batang taklai bisi pink color kori kha debang kormojat simis tongsibo ge abo simia yang tongo mo hangke hawono yafang nilokni ojaga cha tangri kha siribo ojaga tangri kha sakao talanglia sakao ang kanan ro kosto sokam kre sokom to tongo ko hai sokom ta siri to nalag jaya ba abon bage yicin wakire bo funugri sina ta sha gana thangi wakire bthaibo an mi lokora le rakhase darugya khota tabrogo thaike masa kheba samanta kasangma jorao isa kasangma sari rokse iko bthai kele kora khle riya hinmaya iko wakere lolai to makha rogo sai mangkha sing mosting bazaro sana hinte sirigei Wike baksa goto rok saku singke mosting bazar sanai ma satung tungmana yang tongi shmalia hangke guys ani chikon cha garden view bahangka sabadi naithok jakbai hangke sabadi tai na ani o garden rogo beranya mos hangke phaibedi an nok sini dong hangke je sini nairo puna photik kare hangke tabu tanggang bisikaya khum rogo pali ataklai paikuno 3-4 rok payan om hai ta 10 rok payan om hai tangke mo kisa reli khlai nya bai genai sing bera rok ri nya bai genai riks bo to ha kusungma abon bagai ke accident kaisa ngai thanga jin sei klai thanga o sakani dui tola sakani abobo hawo klailia mani saka saklai siwo abon bagai tebo abun bagi simia aruna hanin tungo abse sei sari ko delin chengra thetheng payo ta saking no abse klai thate ma hingke tui tugui tongmani hingke boni bismawo klai kha doctor rok to phunu ka to phuno samani rok hamjagya kuta doctor rok phunu injection rok bichi rok sarbai kha to phun samani ase kusungma sakani asei chikon buya kotoma klai nyaila bisma sakaroko abo 6-7-8 kg rok ngana yaban bai kisa dukhu manjak kalabari bising om hairok bo mui tongkhase aban bai phat it thingke odek na haka aban phat bera rei payan hin tongo bera rok rei paikese mani rok thikke jai ke kaibe sinai tang hingke lori jago kari jago pura mani rok nosto thangmai kya
to punan beka mania ang asukmun to te sakai ton phiuka te komori thangbai nyakya hnai tang kam jespun manai ek boshor ni miat pai thang keno boya diba asaya ngi the diba bandaro pura komor to ting thamai kya puran se onekta mani komor thamai kya aban bagai ge tini no chicken cha blog na chujai tong he like comment share khlanya ta pokdi katal blog nor bai te shamalai na joton kaham kri tong maji ge joton tata bye bye.